¿qué tal, amigos de todo el Perú? Amigos de la costa, sierra y selva, por fin llegó el día tan esperado por todos nosotros. Ya estamos en la plataforma virtual para el grandioso concierto virtual de la Orquesta de Orquestas, la Super Orquesta Nuevo Sonido del Perú. El agradecimiento sincero a todos los hinchas, fans que ya están bien instaladitos allá en casita para ser partícipes de este bonito concierto. Y hoy, al lado de un grande de los micrófonos, como es Juan Carlos Leiva. ¿Qué tal, Juan Carlos? Bienvenido a la ciudad incontrastada de Huancayo para este maravilloso concierto. ¿Cómo está, Peluchín? Buenas tardes a cada uno de ustedes, señoras y señores. Bienvenidos a este super conciertazo virtual de la Super Orquesta Nuevo Sonido del Perú, con todo el cariño del mundo para el Perú, América y el mundo entero. Peluchín, Juan Carlos Leiva, vamos a presentar a la Super Orquesta Nuevo Sonido del Perú. Cuando guste, maestro. Saludo musical. Super Orquesta. Desde la ciudad incontrastable Huancayo, para el Perú, América y el mundo entero. Tu orquesta. Nuestra orquesta. Nuevo Sonido del Perú. Bajo la dirección musical de Iván Yaranga, Paul Yaranga, Iván Macha. Ese guapido, Juan Carlitos. Costumbres y tradiciones de nuestro Valle del Mantaro. Breña Producciones. Mírame TV. Y gracias al Salón de Recepciones Huaypahuasi. Es el sentimiento musical de tu Super Orquesta. Nuevo Sonido del Perú. El estilo, su clase, su calidad. Muy bien, saludo musical de parte de todos los integrantes de la Super Orquesta Nuevo Sonido de Perú, y el saludo para todos los hinchas, fans, fanáticos, padrinos que ya están bien enganchaditos a este primer concierto virtual de la orquesta que calma tu sed. Nuevo Sonido del Perú. Ahora sí. De lejos los mejores y de cerca tu amor. Nos vamos al viejo continente. Llegamos a Italia. Ahí nos espera todo el club de fans de la
nuevo sonido del Perú. Calidad, elegancia, qué bonita interpretación musical. ¿Alguien está por ahí? Este es el cariño para todos los hermanos peruanos residentes en Italia. Gracias a ellos, este concierto virtual. Y cómo no, saludar a los hermanos de Zapallanca, Pucará, Piluchata, tierra de los Camilles, tierra de Mamá Chacocharcas. Esto sí es vida. Ahora dice: falta agua. ¡Muévanse! un cariño inmenso a todo el club de fans allá en Italia, Milano, Italia, presente con la super orquesta Nuevo Sonido del Perú. Ahí están las madrinas, todo el club de fans, solteritas ellas, Y ahora Elegantes, Perú. de lejos los mejores y de cerca tus amores. Sí, señor, tu orquesta, mi orquesta. Nuevo sonido del Perú. Y este Guayras para Erika Tomás Villa por Italia. ¡Bailando! Y esa guapiadita. ¿Cómo dice? Johnny Tomás, Karina Vida por Guayaspanca. ¡Muévete, Juan Carlos! ¡Ahora! Nuevo sonido. ¡Vamos! Iván Yaranga, Paul Yaranga, Iván Macha, Anderson Yaranga. Esto se pone bueno, Juan Carlitos. Se recién comienza. Vamos a invitar ahí en casita que puedan compartir la transmisión porque está buenísimo. La transmisión el día del concierto virtual de la Super Orquesta Nuevo Sonido del Perú está buenísimo. Cariño muy grande a todos los padrinos, las personas que están apoyando a la NSP, Purito Corazón, Nuevo Sonido del Perú. Para Jesús Balvin, Gladys Torres, allá en Novara, Italia. Muchas gracias por ese cariño. Provecho con los euros, señores de la orquesta. Si supieras. Dios mío. Gracias a todos los padrinos.
¡Esa guapiadita! Sociedad Folclórica e Internacional Huancayo, Perú, Líder Chagua y Milagros Barrios. ¡Muévete! Con tu super orquesta. Nuevo sonido del Perú. ¡Calidad total! José Sergio Palomino y esposa Marlene Carrasco. Walter Maí y esposa Janet Carrasco. Yerime Ruiz y esposa Lidia Vilcapoma por Milán, Italia. Felicita y José Marleni. Para sus padrinos, Erika Tomás y Jeremy Ruiz. Para todos los padrinos en Italia, Juan Carlitos. ¡Esa guapiadita! Llegamos a Novara, Italia. ¿Sí o no? Mira Torres, Barrio Nuevo. Para Ada Torres, Barrio Nuevo. Arriba Novara, Italia. Allá vamos, allá vamos. Para Joandri y Luana Yaranga Tomás. Vamos, Erika Tomás. Aquí está tu orquesta, nuevo sonido del Perú. Que se mueva todo el mundo. Cosa seria. Por favor. Síguele, síguele. Armando Sánchez, Américo Mantari, Jenny Chagua, Gustavo Mesa, Fancy Mumile, Karina Guamán, Gloriana y María, las bailarinas. Se cansaron. Venga, los aplausos virtuales. Sobre todo hoy nos están viendo casi todo el mundo, Juan Carlos. Saludos para los hermanos huancaínos residentes en la capital Lima. Continuamos. Seguimos. ¿Qué dirá tu corazoncito al escuchar? Tu super orquesta. Nuevo sonido del Perú. Así, así. Vamos, Rubén Sinche, Peña Producciones, a la memoria de Paulino Sinche Flores, Huaylas, llegaron los camines de Miluchaca. ¡Uy! ¡Esto se pone bueno! Promoción Johan Guamán, cariño para Johan Guamán. Tenemos saluditos. Saludos para Italia, para mi amigo Luis Ramos Espíritu, señor esposa Janet,
Para nuestro amigo Raulito Mueras Tobar, Normita Gómez. Solo para toda la familia Ramos Espíritu, la familia Mendoza. Y ahora, otro exitazo. Aquí, allá y a donde vaya. A ver, cachete, cachete, cachete. Cosecha, cosecha. Bola, bola. Escucha y aprende. José Sergio Palomino, señora Marlene Carrasco, Walter Maíz y esposa Yanet Carrasco. Vamos, Erika Tomás. Ahora. A ver. Esa clase, estilo, calidad. Juan Carlito, tenemos unos saludos muy especiales para el padrino Raulito Mueras Tobar, señora esposa Normita Gómez, para Willy Ramos Espíritu, señor Isabelita Mendoza, para su hermano Luis Ramos Espíritu, señora esposa Janet por Italia. Ellos son los padrinos de Orquesta Nuevo Sonido del Perú. Costumbres y tradiciones. Nos vamos al Valle del Canipaco. Oirumbo, Carhuacayanga, Pueblo Chongo Salto. Nos vamos a Huasicancha, Iván Yaranga, Pero sin llorar, Sammy Huitrón Camposano, Orlandina Cano y Aranga, Carolina Ojeda y Aranga, en Novara, Italia. Anderson Yaranga, Iván Macha. Ahora. Esta es vida, esta es vida. Carlito Puquias, señora Gladys Chirindano, Juancito Mayhuasca, Sheila Caucusi. Bárbaro, bárbaro, Juan Carlitos. Danuchín, sinceramente, cómo extrañaba todo eso. Extrañaba estar al lado de un escenario, extrañaba estar al lado de mis colegas.
Yaguasi, casa de... Ahora, Muévete, muévete, muévete. Derecha, izquierda, de aquí para allá. ¡Qué bonito, qué bonito! Tupa Turquista, nuevo sonido del Perú. Qué bonita melodía, señores. Sobre todo saludar a los amigos de todo el Valle del Canipaco. Cuántos recuerdos en Huasicancha, Oilumpo, Carhuacayanga, Chiche y todo Chongosalto. Residentes en los Estados Unidos, residentes en Italia, muchas bendiciones para ustedes. Y ahora, que todo el mundo se mueva, porque aquí está tu super orquesta. Sí, señor, ellos son tu orquesta Nuevo Sonido del Perú, Iván Yaranga. vueltecita, vueltecita, ¡Vueltecita! ¡qué bonita! ¡Momosita! ¡Y las manos arriba! ¡La vueltecita! ¡Vueltecita, vueltecita, vueltecita! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Lo vamos a hacer de Pasco! ¡Huánuco! ¡Bingo María! Y toda la selva central. Erika Tomás sin llorar al escuchar estas melodías. Ya muy pronto volverás. Si eso es verdad, en esa vida uno no sabe lo que tiene Hasta que lo pierde. ¡Ojito! ¡Uy! ¡Los brazos arriba! ¡Los brazos arriba! ¡Los brazos arriba! ¡Vuelta, vuelta! ¡Vueltecita! ¡Vuelta, vuelta! ¡Vueltecita! ¿Y esa vueltecita? ¡Muévete! ¡Ay, vida, vida! Uno no sabe lo que tiene hasta que lo pierde. Juan Carlos Leiva y Liceo juntos con nuevo sonido del Perú. José Sergio Palomino y Marlene Carrasco. Yané Carrasco, Walter Maíz. La gente de Milano, Italia. Felicita a José y Marlene. ¡Ey! ¡Muévete! Y allá en Novara, Italia, yo quiero que todos me levanten los bracitos y los brazos arriba, y los brazos arriba, y los brazos arriba. ¡Muévete, muévete, muévete! Todo el club de fans de la NSP. ¡Ey! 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 ¡Achachachay! ¡Vueltecita! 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 ¡Uy! Directo a tu corazoncito. ¡Los hermanos de la Bella Tarma! ¿O no, Johan Guamán? Llegó Gustavo Yaubio. Dice pica. Carlito Muquias, Senera Gray Chiricano, Juancito Mayhuasta, Sheila Taucusi. Brilla Producciones.
vueltecita, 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 vueltecita. Recorriendo costa, sierra y selva. Norte, centro y sur. Y el oriente peruano. Y un poquito más allá. Llegamos a Brasil. Carlito Mueras Tobar. No se dice nada. Carlito Mueras, señora Lupe Porras. Xiomara Contreras Acuña. ¡Qué bonito espectáculo! ¡De Turquista Nuevo Sonido del Perú! Erika Tomás, Iván Yaranga, juntos. ¡Ey! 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 ¡Múvete! ¡Cintura! ¡Cinturita! ¡Cintura! ¡Cinturita! ¡Cintura! ¡Cinturita! Y ahora, ¿cómo están coreando allá en Novara, Italia? Elizabeth Arriaga, Patricio Orihuela, Katy Porta, Rosemary Cántaro, el club de fans de la Super Orquesta que enamora. Nuevo sonido del Perú. El saludo para Luis Ramos Espíritu, señor esposa Yanet, Willy Ramos, Isabelita Mendoza, Raúl Mueras Tobar, Normita Gómez. Eso, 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 eso. Un pasito chévere, chévere, un pasito chévere, chévere, un pasito chévere, chévere. Rico mami. Y en esa vida, ¿quién me va a creer? Estoy llorando. ¿Quién me va a creer? Que tengo pena. Oye Juan Carlitos, calma tu pena, calma tu llanto. Y para eso, aquí está nuestra Super Orquesta. Nuevo sonido del Perú. Rico Bay. Para Jesucito Valdí, mi esposa Gladys Torres, en Novara, Italia. Amarillo Nezares y Clarisa Pomayay. Si se creías, Valentina y Julia Amarillo. ¡Eso! La pregunta, ¿se cansaron? Ayuda a crecer a los demás y cada día tú serás más grande. Te lo recuerda tu Super Orquesta. Nuevo sonido del Perú. ¡Uy! ¡Hey! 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 ¿Cómo se llama tu orquesta? Vueltecita. ¡Hey! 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 ¡Eso! ¿Cuántos recuerdos?
los brazos arriba, los brazos arriba. Familia con más vida, salud, salud. Vamos Paul Yaranga, Enrique Yaranga, Iván Macha, Anderson Yaranga, familia Porta. Lucia Carvajal, Juan Carlos Leiva, juntos para seguir presentando a la Super Orquesta. Nuevo sonido del Perú. Ahora que dirá tu corazoncito. ¡Muévanse, muévanse! ¡Mujeres arriba! ¡Mujeres arriba! Y ahí es el Club de Fans, esa vueltecita el Club de Fans, ahí en Novara, Italia. Luis Ramos Espíritu, señora esposa, Janet, la señorita Georgia, por Italia. Esta es tu orquesta, Erika Tomás, por eso salud, salud. Marina Vila, ayer estuvo de máximo 50 añitos. Y a nombre de sus hijos, Lucy y Jan Tomás, Leslie Cortés, salud, salud, Richard Untiveros, Carlito Puquia, el bandero señor de Uruguay. Ese pasito, ese pasito, ese pasito, ese pasito. ¿Cómo extrañaba? ¿Cuánto extrañaba estar al lado de la orquesta más humilde? La orquesta que enamora, la orquesta que calma tu sed. Nuevo sonido del Perú, corazón, nuevo sonido del Perú. Y el resto, silencio, cosa seria. Para todos los hermanos peruanos en Italia, esa guapiadita. ¡Muévete! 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 ¡Muévetecita! Las mujeres solteritas, solteras, arriba, solteras, arriba, solteras, arriba. ¡Muévete, muévete, muévete! ¡Vamos, Iván Yaranga! ¡Paul Yaranga! ¡Iván Macha! ¡Anderson Yaranga! ¡Muévelo, muévelo, muévelo! ¡Media Producciones! ¡Rubén Sinche! ¡Mírame TV!
Rudy Caguana Paco. Lo pedías tú. Y ese pasito, suave suavecito, y ese pasito, suave suavecito. Xiomara Contreras Acuña. Para ti, Dina Torres, Barrio Nuevo. Y Ana Torres, Barrio Nuevo. En Novara, Italia. Siga bailando, siga bailando. Para ti, Marta Cárdenas y Alberto Caguana. Tania Caguana, Edinson Caguana, Ayan Lurí, Rocío Caguana, sus engreídos, Yara y Xavi Yaranga. ¡Eso! ¡Hey! ¡Para los divertidos, graciosos, familias de Miluchaca! Raulito Mueras, Raúl Ramos, Willy Ramos, Luis Ramos Espíritu. Ya lo veo a Changuito bailando en Miluchaca, bien disfrazada. Dios mío. ¡Muévete, muévete, muévete! ¡Ya viene! ¡Se llena! ¡La voz varonil del folclore! ¿Quién es? ¡Juan Carlos Lida! ¿Qué te quiere? ¡El que te quiere! ¡Los brazos arriba! ¡Los brazos arriba! ¡Izquierda y derecha! ¡Y ese pasito! ¿Cómo se baila? ¡Y ese pasito! Se goza sin pedir permiso a nadie. ¡Hey! Tú me cautivaste, chiquita linda, esa guapiadita. ¡Éxito, éxito! Música. Familia Tomás Vida por Guayas Pampa.
Orihuela, Katy Porta, Rosemary Cántaro. Gracias por su cariño al club de fans de la NSP. Nuevo sonido del Perú. ¡Sí! ¡Eso! ¡Oye, cuidado, cuidado! ¡Casi se cae! Ya están muy añejos para esos pasitos. Johan Guamán. Cosa seria. Para ti, Alberto Girón, Catherine Ramos, Mendizábal y Huancayo. La familia Ramos Córdoba, en el área Colca Calipaco. Doris Machacuay, e hijas Alexandra y Sadid Hilario. Patricio Orihuela, e hija Coraima Cangualaya. Arriba Manzanares. José Sergio Palomino, Marlene Carrasco, Walter Maíz, señora esposa Janet Carrasco, Jeremy Ruiz, mi esposa Lidia Vilcapoma, por Miami, Italia. Y llegamos a los Estados Unidos de Norteamérica, allá en Nevada. ¿Cómo baila su Santiago? Enrique Orihuela, Marcelino Orihuela. Y en Maryland, Estados Unidos, Wilmer Román y Janet Arteaga Ramos. Y ahora una vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita. A ver ese pasito. ¡Tumba! Quería Santiago. ¡Tumba Santiago! La rodilla, la rodilla. Changuito, vamos, vamos. ¿Para qué más? Somos la NSP. No, no, no te confundas. Nuevo sonido del Perú. Y aquí está el show de Changuito. Como toca su tinta. ¡Qué bonito! Paulino Sinche Flores en el cielo, siempre cuidando a sus hijos.
Karina Vida. ¡Muévete, muévete! Es otro bolo. Sigue, sigue, sigue. A ver, a ver. Todavía hay físico. Dale, dale, dale. Baila, baila, baila. Concierto virtual de tu orquesta Nuevo Sonido del Perú.